Lalpa kan Pathien, vawisun hun ṭha, hun lawmum tak i mi buotsai pek a. Kan hringnahai mi siem thar a, mi sukṭhatin, chawlni nangma ni program poimaw tak hmang zovin, hi a hnunga dan poimaw tak, financial le service rule, AGM nei ni approval kan thaw thei naw a. Vawisun hin khawmin member tam lem hun tawk fe khawmin Lalpa, se chiengnahai, hril chiengnahai neiin siem ruol ruolhai siem ruol a zo a. Tuhin hmang thei ta dinga approval hai kan hei lak a, kan hei nei thei ta. Hi rule poimaw tak, dan poimaw tak siem zo thei ta kan hei. Lalpa kan lawm a, lawmthu kan hril che. Chuong ang tak chun kan siem angin hieng danhai hi a ni ang taka fel taka hmanga, hienghai inṭhuoi dan ṭha lem kan neina ni dinga mal mi sawm pek dingin kan ngen che. Hi zat i mi ṭhuoi khawm a, hunhai hmang theiin kan um lawmthu kan hril che. Hma tieng pang pek kohrana, kohran ṭhuoitu dinga i mi ruothai hin kan nina hre a pawm a, thei tawk suoa hma la tlang a, chuong ang chun i ram lenna dinga thaw suok thei dinga mi ṭhuoi a, mi ṭhangpui pei dingin kan Lalpa Isu hmingin ka hung ngen che.